Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah, la haula wa la quwwata illa billah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya mujibas sa'ilin, amma ba'du. Ajunan sadhâjâ para alim, para ulama, para kiyaè, ajunan sadhâjâ para pengasuh lembaga pendidikan Islam sè bâdâ è sekitar ka'dinto. Otamaèpon ajunan Kiai Muhsin Mas'ud, ajunan Kiai Haji Hasyim, ajunan Kiai Amir, ajunan sè molja Kiai Masduki, ajunan sadhâjâ para kiyaè sè ta' kongang bhâdhân kaulâ nyebbhut asma agung ajunan bâng-sèbângèpon, dâ' sadhâjâna bhâdhân kaulâ bângèt amolja'aghi. Tuan rumah sakeluarga, ajunan mènangka bângaseppo sè molja Kiai Haji Ilzam, asareng ana' potoèpon ajunan sè molja Al Ustadz Khalili, asareng rajièpon ajunan Saudari Lutfiah. Sadhâjâ tan-tarètan bhâlâ tangghâ sè abhânto, sè nolongè, sè matana'aghin molaè ghellâ' tantona, sadhâjâ bhâdhân kaulâ bângèt ngormadhi. Sadhâjâ ca-kanca Jamiatul Hadrah Al-Banjari Gung Mona, dâ' sadhâjâ ca-kanca sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Audio syuting Pandawa mandhâr tettep ètambâna kalancaran, kaberkatan, sukses dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma amin. Operator sound system sakèra dhâr èpatambâ'â ghântheng bân Pangèran. Essonna tamba larès, sè ajâgâ dhâr jhughân èparèngana'a tamba parjhughâ. Amin. Para bapa' ajunan sadhâjâ sè padâ molja. Dâlem rangka amolod sekaligus walimatul aqiqah otabâna nyalameddhin na'-kana' sè ghi' bhuru lahir. Nalèkana kita èmot dâ' kabâdâna amolod, berarti kita ka'dinto angabhunga nyalameddhin Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nalèkana kita ampon amolod nyalameddhin Ghustè Kanjeng Nabi, ka'dinto noduwâghin berarti sadhâjâ ponapa sè èkaandi' kaulâ ajunan, ta' osa ana', ta' osa kaulâ bân ajunan, sanajjân napa sè èkaandi' kaulâ ajunan, sapè, ajâm, bengko, ponapa abisaos, sepeda motor, sadhâjâna sè èkaandi' kita noro' èsalameddhin, sabâb abâ' nyalameddhin Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa kiyaè ma' noro' èsalameddhin, mon nyalameddhin Ghustè Kanjeng Nabi? Karna bâdâna kita ka'dinto sabâb bâdâna Ghustè Kanjeng Nabi. Padâ kèya bân ana'. Nalèkana kaulâ ajunan ana' èsalameddhin, berarti orèng seppo jhughân noro' èsalameddhin. Ma' bisa, karna bâdâna ana' sabâb pelantara bâdâna orèng seppo. Ponapa ka'dinto bâdâ kaitanna, kiyaè? Nalèkana abâ' nyalameddhin ana', pas orèng seppo noro' èsalameddhi, èngghi jhughân. Bân sabhâligghâ, bhâghussâ ana' bârâmma ca'èpon bhâghussâ orèng seppo. Mapan ta' mapanna ana' bârâmma ca'èpon orèng seppo. Sobung orèng seppo pasèra bisaos. Jangankan orèng sè bânnè kiyaè, jangankan orèng sè bânnè ustad, kiyaè sakalè, ustad sakalè, terro ana' potona dhâddhi orèng sè lebbi mapan ka Allah. Èngghi napa enten? Èngghi. Enten tako' mè' bâdâ. Dhu, dâ' remma kè. Jhâ' kaulâ pon kiyaè, ana' kan pagghun bhâghus, padâ ta' ètemmo, Ka'. Bo tekka' kiyaè eppa'na, tekka' ustad eppa'na. Kan belum tentu ana'na dhâddhi kiyaè. Belum tentu ana'na dhâddhi ustad. Èngghi napa enten? Èngghi, mon ngolok nasab, noro' nasab, bâdâ Kè Mohsi, bâdâ Kè Haji Hasyim, bân samacemma. Ana'na, pottrana, mon ghi' ngolok kaè, kèng bellun tanto padâ bân kèyaèna. Paham nèka? Èngghi. Makana dâ' remma kèyaè. Pasèra bisaos kèyaè. Pasèra bisaos ustad. Termasuk tokang ceramah sakalè. Jhâ' wet-maghâwet. Mon pas abâ'na kèyaè, pas ana' dhâddhi kèyaè, padâ ta' ètemmo nèka. Makana mangkèn nèka èsalameddhi. Ana' pon èsalameddhi kaulâ, kè. Kaulâ kan pon kèyaè, kan. Kaulâ pon ustad. Kaulâ ka Mekkah Madinah la ta' bu-ambu, saompama mè' bâdâ orèng parama'an ngoca', "Dâ' remma kèng kè kaulâ ana' la èsalameddhin, kèyaè? Ana' kaulâ pon sabbhân arè èrebbhâin bân samacemma. Kaulâ kan la kèyaè, kaulâ kan la ustad, kaulâ Mekkah Madinah ta' bu-ambu, kè. Mala kadhâng kaulâ tèdung neng attassa Ka'bah, kè. Ma' ana' pagghun ta' nemmo karowan, kè." Bâdâ tadâ'? Bâdâ tadâ' eppa'en kèyaè, bâdâ tadâ' eppa'en ustad, èbhuna nyaè, ustadhâ, ana'en mara ap-sa'ap? Bâdâ tadâ'? Jhâ' ngoca' tadâ', mè' èporpor sampèyan. Loh, ma' bisa, kèyaè? Ini masalahnya. Nalèkana bâdâ kèyaè mapan, kecca' mon soro apidato, kecca' mon soro arangkai bahasa, kecca' mon soro acaca bân samacemma, tapè bellun tanto ana'na padâ bân eppa'na sè kecca', jârèya, Ka'. Ternyata ada apa? Ada masalah. Masalah ka'dinto timbul dâri ka'dimma, kèyaè? Timbul dâri orèng seppona. Makana, mon rèng seppona mapan, insyaallah, na' potona èlampet mapan. Tapè mon orèng seppona ta' mapan, mohon maaf, jhâ' abâs rèng seppona ta' mapan, mè' na' potona èpamapan. Kan bânnya' kadhâng eppa'en kèyaè, ana'na dhâddhi malèng. Èngghi napa bhunten? Eppa'na kèyaè, penceramah sakalè. Naudzubillah, pas ana'na pecandu narkoba. Bâdâ tadâ'? Bâdâ, jhâ' ngoca' tadâ', è Sumenep bânnya' ana'na kèyaè okom. Ma' onèng kèyaè, bâ jhâ' rèya kèyaèna orèng aokom, Ka'. Mon ditanya'aghi, pottrana Kèyaè Bulan, pottrana Kèyaè Bulan, pottrana Kèyaè Bulan. Bahkan pun Kèyaè Bulan noro' èokom. Ma' bisa kèyaè okom. Terrosa. Ta' abit toju' molaè kol 1 ghellâ' rowa. Korang sampèyan nyaman èkipas. Kaulâ sè èkipas ghi' buru rèla. Ap-sa'ap sè la ambu. Anèka hadra ap-sa'ap nyamana. Dhâddhi kèyaèna èpalalak, hadrana èpacellep. Mon neng-enneng, "Mari muliakan kiai kita, muliakan guru kita," ma' èpamello kèyaèna, kana'. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi dâ' remma kèyaè. Dhâddhi nalèkana bâdâ kèyaè mapan, akadhi Kè Muhsin Mas'ud, akadhi Kè Haji Hasyim, mohon maaf, entos ghâllu tèngghu na' potona dhâggi'ân. Makana sapa bhâi kèyaè, sapa bhâi ustad, jhâ' wet-maghâwet, na' potona pèkkèrè mè' ta' padâ. Loh, bhâghus mon rèng seppona. Mapan rèng seppona, kèng mon na' potona ta' mapan, aghus-ghus tekka orèng seppona jhâ' cem-macem, Ka'. Ngaghâli nèka? Jhâ' ghu-ongghuwân sambil mèncè' nèng è tisu rè marèna. Ta' patè latèn engko' la. Arè onjhângan paksaan. Wuh. Sè ngonjhâng ka compo' takar kosè, anu, kènto kèyaè, ampon mènta tolong kènto kèyaè. Bâh, kaulâ ta' bisa kaulâ. Dingghâ anu kènto kèyaè. Bâh, èngghi kaulâ bisana ghânèka pokol 1. Kos pokol pagi kèyaè, ampon ta' bisa kaulâ. Buh, nèka Gung Mona ta' bisa, Kè. Nelpon ka sapa Gung Mona sampèyan? Èngghi nelpon ka personil la, Kèyaè. Sapa nyamana? Ta' onèng kèya kaulâ, Kèyaè, ca'na. Arèya mapolong ap-sa'ap orèng rè. Engko' juriga, pèkkèrè mè' èberri' personil la gheddhâng dissa' rowa. Iyâ ta' bisa. Neng-neng ta' èca'na engko'. Anèka mon sèttong bisa kaulâ bisa nèka, anu sampèyan, siap. Pokokna ajunan bisa ko' sèttong, Kèyaè, tinggal manabi Gung Mona ta' bisa, abdhina nyarè laèn. Lo, ghâllu. Neng-neng sampèyan, Kèyaè ca'na neng-neng. Ca'na ghun. "Èngghi, Kèyaè." Telpon ka Holis. "Cong, kol 1 bâdâ undangan bâ'na tangghâl 10." "Bu, sobung, Kèyaè." "Ka parama'an?" "Èngghi bâdâ, Kèyaè. Kol bârâmpa?" "Bu, ta' ètemmo jhâ' kol sanapa, Kèyaè, ca'na." "Bu, bârâmma rè onjhânganna, ca'na ghun." "Eh, kol 1 bisa, kan?" "Èngghi ngèrèng," ca'na. "Engko' sè ngèssèyana. Pa bisa bâ'na?" "Siap, Kèyaè." Bisa ghun mona, "Alhamdulillah, Kèyaè," ca'na. Bu, adâ' teppa' ka sè ngonjhâng ap-sa'ap. Dhâddhi sè ngonjhâng hadrana nèka kaulâ kèya. Dhâddhi mara jhâ' wat-maghâwat bâ'na rèya. Mon èkaparlo orèng èngghi'i laju. Jhâ' nèta-nèta ka orèng. Bâ, rèya kan ta' padâ perrek ngara rèya. Dhâddhi arè sè ngonjhâng engko' ka bâ'na, Cong. Bânnè orèng parama'an, yâ. Ella takèthèng-takèthèng sè rèya. Engko' 11.30, ghi' bângè topotè dâjâ. Dâpa' ka bengko, mohon maaf, rèya. Kaulâ ngoca' ka tarètan. Sè mandi kaulâ arè Rebbhu pokol 1 mangkata ka pangajiân. Sampè' mangkèn, nè. Audhu ghuna. Ma' ta' mandi, Kèyaè. Bâ iyâ, bâjâ pas sè mandiyâ. Arè marèna kan pastè dâpa' ka bengko, engko' yakin bâdâ tamoy, pon. Sampè' maghrib buru molè. Maghrib mangkat polè. Bârâjâ tempat abhâjâng ka tempat. Bâjâ apa sè mandiyâ? Ma' pagghun ghântheng, Kèyaè? Ya, rahasianya nggak boleh tahu lah. Jhâ' la orèng ta' patè èjhâp ya kabbhi rèya. Ghellâ' Pandawa neng potè-potè dâjâ, Pa', langsung ka YouTube, ca'na. Hapus, hapus, ca'na engko'. Bâ' ponapa, Kè? Ella ampon ko' bâgghâ ko' sè jârèya robâ, ca'na ghun. Bâk ampon ta' bisa, hapus ko', ca'na ghun. Èngghi tinggal ghi' mangghi dhâggi' ko', ca'na. Puh, pagghun maso' ka YouTube. Satèya rè ta' tao sè pamaso' adhemma rè. Terros salamet dâteng, ghi. Terutama ana' poto. Lalu kadhi ponapa, Kèyaè? Nalèkana la orèng seppona kèyaè, orèng seppona ustad, bânnè kèyaè, bânnè ustad, satu tujuannya. Apa? Demi ana' poto kakabbhi. Sampèyan alako ponapa bisaos, sampèyan usaha ponapa bisaos, kan sèttong pèra' demi ana' poto. Èngghi napa enten? Èngghi. Makana ca'èpon dhâbuna ghuru, ambhunten, sadhâjâ santrè, ghu'-lagghu' mon la odi' bân masyarakat, sènga', yâ, jhâ' ghun lako mèkkèrè abâ' dhibi'na malolo. Ah, mèkkèrana masèra? Bâ, ana'na pèkkèrè, kowa. Lo, ma' bisa kènto? Iyâ, mon bâ'na dhâddhi orèng towa, apa sè dhâggi' kan bâ'na neng è masyarakat, bâ'na nga' jârèya, la. Arè sè ta' nento, ana' potona bâ'na. Boleh saja kita kiai, na' potona ancor. Bisa saja kita seorang maling, bisa bhâi orèng ana' potona dhâddhi kiai. Èngghi napa enten? Èngghi. Oh, aku pak tokang son rè. Pola malèng rè, yâ. Ai. Yâ, udah, bâ'na nènjâ ghântè, yâ, ceramah nènjâ. Mon la ta' narèma ka malèng, bâ'na. Allah. Bu, ma' jhâ' santa', napa ghubâ'na kèyaè? Sè laèn ta' aghubâ', aghubâ' kadhibi'. Terros salamet padâ. Kèyaè, ana' èsalameddhin, kèyaè. Tapè ana' ghun ta' bhâghus, kèyaè. Ternyata ada masalah pada kedua orang tua. Terros, ah? Terro ta' terro ana'na bhâghus? Terro ta' terro ana' pottrana sèpa' ka Pangèran? Terro. Eh, ada beberapa konsep. Mon terro na' poto sèpa' ka Pangèran, mon terro na' poto panèka luar biasa ka Pangèran, mohon maaf, mon èsalameddhin pagghun, èdu'aaghin pagghun, ternyata bâdâ panyakè' neng orèng seppona. Napa, Kèyaè? Penyakit yang hinggap pada orèng seppona, yang pertama adalah rèng seppona ècapo' panyakè' nek-ngonek ka tatangghâna. Bâdâ tadâ'? Ya Allah. Ya Allah. Dhâddhi bânnya' ghi' arèya rè. Soro nemmo. Iyâ, ta' osa nyarè dimma, ca'na dinna' bânnya'. Iyâ, ta' bisa, bhunten, Kèyaè. Eh, panyakèt nek-ngonek panèka, para bapa', wal kadhiminal ghaidha. Orèng sè bisa maso' sowarghâ, sukses dhunnya akhèrat, sowarghâ kennengnganna apa? Wal kadhiminal ghaidha, bebas dhâri nek-ngonek. Ngartè? Èngghi. Bebas dâri nek-onek. Satèya enjâ', nek-onek nèka napa, Kèyaè? Nek-onek nèka panyakèddhâ atè. Ca'èpon Imam Syafi'i radhiyallahu anhu, sapa'a bhâi orèng, dina ma' tanè, dina ma' malarat, dina ma' kar-kar nyolpè' kabâdâ'ânna, mon terro andi' ana' poto mapan ka Pangèran, kodhu bebas atè dâri sèpat nek-ngonek. Panyakèddhâ atè bânnya' orèng ta' menyadari, Ka'. Coba mon sakè' cèthak, nyarè bodrek. Sakè' tabu', Super Tetra. Sakè' bubudun, langsung ka dokter. Ini penyakit luar. Orèng sè bânnya' ta' aromasa dan ta' pernah menyadari apa, Kèyaè? Panyakèddhâ atè. Panyakèddhâ atè rè apa? Nek-ngonek. Nek-ngonek rè dâremma? Ta' ennèng bâdâ apa neng tatangghâ, ta' soka. Èngghi napa bhunten? Bâdâ tadâ'? Ma' ta' matè orèng mara jârèya. Ada pidato ta' nemmo karowan la. Dhâddhi, mon bâdâ pottrana kèyaè ta' patè èjhâb, jhâ' laju sala'aghi ana' potona kèyaèna jârèya. Mè' kèyaèna lakar ta' patè èjhâb atèna. Èngghi napa bhunten? Tadâ' ponapa bhunten kèyaè sè ta' patè èjhâb atèna? Ma' onèng kèyaè, kan atè urusanna bân Allah. Iyâ, tapè apa yang timbul pada zahir kita, essèna atè, ini cermin kabâdâ'ânna atè kaulâ bân sampèyan. Dengkiyan, panyakè' ta' panyakè'? Iri, panyakè' ta' panyakè'? Pegghellân, panyakè' ta' panyakè'? Panyakè'. Pegghellâ polè. Ih, lècèk pacolo'an bân. Ta' parcajâ kok, jâ'. Bânnè ta' ollè pegghel, iyâ torè pegghel. Kanjeng Nabi Muhammad yang saat ini kita peringati kelahirannya, bânnè ta' ollè pegghel. Kanjeng Nabi nèka pegghel. Tapè Kanjeng Nabi ta' toman pegghel terhadap mon urusan kapribadina bâ' dhibi', ta' toman pegghel Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi bânnè ta' pegghel, Bapa'. Kanjeng Nabi bânnè ta' emosi. Kanjeng Nabi emosi. Kanjeng Nabi panèka pegghel kèya. Tapè Kanjeng Nabi pegghel bânnè urusan abâ'na. Tapè Kanjeng Nabi urusan aghâma. Mon engko' bân sampèyan, Pa', ta' bisa, enjâ'. Pegghel saporana, ajâmma bâdâ ngèncè' potong, samènggu ta' aman urusanna. Èngghi napa enten? Ya Allah, èngghi, yâ, na'. Dhâddhi paorop ajâm na' potona dhiyâ. Sajân mon bâgiyân neng è budina passonan jârèya, buru. Jârèya mon soro pegghel, buru. Lakèna ta' berri' bâlânjhâ du arè, tello malem ta' polong tèdung, jâ. Ma' bâdâ orèng bâbinè' mara jârèya. Mon dhâddhi tang binè jhâ' cekkel mon engko'. Aghellâ'. Pas lakèna, "Aroko', aroko' polè, aroko', aroko', aroko'." Arapa mon ngajhi ghâllu? Ètonoè roko'na. Patè'è. Syuting-syuting jârèya penampakan è adâ' la di YouTube. Jârèya. Karena engko' mon Pandawa rè nyuting, pasti bâdâ YouTube rè la. Jârèya ètonoè pagghun, ya Allah. Manossa apa ra bâ'na, Ka'? Mangkana aghuppa' kèya. Aroko' ka adâ'. Sapa nyamana ghânèka? Kifli. Bârâmma kana'? Olar. Sapa? Marmuji. Ai, bârâmma? Pasèra sè ma' naghârâ son karo? Masnawi. Iyâ. Askawi. Bapa' Askawi mandhâr binèna bhâghus. Sih, amin. Puh, nyerbung laju. Allah. Mara rèya orèng parama'an kana'. Dhâr salameddhâ dhâri panyakèddhâ atè. Amin. Dengang, panyakèddhâ, iri, panyakèddhâ, pegghellân, panyakèddhâ, ollè pegghel, Neng tello' parkara. Apaan? Tong! Mon binè' èla-salaè bân orèng. Ya. Singsingkan lengan bajumu. Ca'na Ansor, ro. Satèya enjâ', teppa' ka orèng lakè' ta' nemmo karowan. Binèna èdulèt bân tatangghâna. "Dhâddhina ma' èkala' bâbinè' bânnya'," ca'na. Bâh. Ka bengko, engko' ajhâjhâ'â mon tako' acaroghâ sampèyan. Ya, pong-pong bâdâ kèyaè dinna', ya. Binè rowa wajib lindhungè, bânnè bâghi. Oh, tandhâ. Iyâ, bâ'na ngoca' dhibi', enjâ'. Arèya la ta' patè parlo èbâlâi orèng. Iyâ, jhâ' bâbinè'na kèya lètèr. Èngghi napa enten? Bâdâ tadâ' è paraman? Binèna sakawè. Ya Allah. Bârâmma, wè? Iyâ, jhâ' kadhâng orèng mangkèn nèka lèp-tasalèp, Ka'. Mon abâ'na èca'-koca'è, ghâmpang peggel. Mon abâ'na ècalè, ghâmpang peggel. Sementara noro'a Ghustè Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi nèka mon abâ'na sè ècalè, damai Kanjeng Nabi, malah bersyukur ka Pangèran. Lu kenapa? Orèng sè nyalè rowa ka Ghustè Kanjeng Nabi, aro Kanjeng Nabi damai, Kanjeng Nabi senyum. Kenapa? Yang tampak bânnè calèyan. Ponapa, Kèyaè? Sowarghâ. Kan sè èsarè kabbhi sowarghâ. Dhâddhi, mon sampèyan ècalè bân orèng, èca'-koca'è bân orèng, bersyukurlah. Berarti sampèyan disiapkan surga bân Allah lèbât orèng sè ca'-ngoca'è. Pokok jhâ' males. Mon males, berarti padâ. Èngghi napa enten? Èngghi, dâremma? Neng-enneng mon abâ'. Mon binè la salaè, jhâ' mèsem. Mon sampèyan binèna èla salaè, pas sampèyan mèsem, berarti sampèyan nèka adâ' bhidhâna bân dayyus. Apa dayyus rèya? Germo. Ta' andi' sèpat camburu, ta' andi' sèpat camburuwân. Arapa? Lalakè' jârèya dembes nyaman. Jelas? Jelas? Kèng iyâ bâs-abâs ghâllu. Ca'na sè ghellâ' rowa, mè' sè bâbinè' lakar ghellâ' nyet. Arowa. Rowa, mon rowa engko' ta' ro'-noro' ajâ. Jhâ' orèng por-por binèna berri' kadhâ' empa ghentang ro. Jârèya bâgiyân kamonduran di lao' jârèya. Jârèya ta' patè èjhâb ka kabbhi la. Ngaghâli, Pak, ngaghâli, Pak. Terrosan èkanten. Terros. Sampèyan ta' kabhuru ngarè'ang ghânèka? Sampè' maghrib. Bâ' torè ngalaghi kursi tong giliran dhiyâ. Oh, anèka bânnè tebbhâsan. Ai, nyolpè' polisi ro. Sè nèng nyamper jârèya berri' bidhâng rana jullu. Ji. Sapa sè pegghellân, Bro? Apa sap? Lo ta' patè èjhâb, ya. Ya Allah, mandhâr ta' onjhângan polè ka parama'an, ya Allah. Ma' essèna mara panèka kabbhi, ya Allah. Lompa'. Lu ghâllu. Ji Ilzam èkaè dimma nèka? Dimma? Wah, Ji Ilzam bâdâ Tegal. Mara jhâ' co-koco tan rumana kana. Lha, Ustadz Khalili sè ka'dimma? Bâdâ kandhâng. Sè kemma, Kè? Mara olok ra, iyâ, ma' sè panennengngè lowar orèng jârèya. Ella mon èsar. Khalili, Khalili sè ka'dimma? Ajunan kèya anu. Khalili ka'dimma? Khalili ka'dinto mantona Ji Ilzam iki. Oh, pottrana Ji Ilzam sè ka'dimma? Oddhi ajâwâb pateppa' kana'. Maro ya, tapè habit dan lesso njo' nunggu. Empèyan Khalili iki. Alhamdulillah. Pottrana mantona. Alhamdulillah, sepa'. Kaulâ, anapa kaulâ ma' ngolok Ji Ilzam moso Tad Khalili? Kaulâ abâlâ kaadâ'. Sampèyan mon pernah ajhâng-onjhâng polè. Pas kaulâ sè èpakon kaangghuy tor-mator, onjhângan nèka pèlè jhâ' bân sarombâ. Ngaghâli empèyan. Mon parlo lotre. Anèka kabbhi teppa' ka onjhângan sè rosak, empèyan. Ngaghâli, Ji? Èngghi, dina tekka' ta' andi' onjhângan sampèyan, pokok bânnè nèka sè onjhâng. Anèka ghun matadâ' napa? Bâh, kolempa'. Lo' ghâllu mara jhâ' rosakan. Kaulâ buru mangkèn nè maso' ka kampong Parama'an rè. Ma' pas èancor mara rè iyâ kana. Bânnè kampongnga sè berrèt, bâ'na sè acaca jârèya. Iyâ èbukka' songko'na. Marèna kè mon ta' atemmo bân engko' marèna sènga' jârèya. Torè jâ sabâti' jâ, sabâti' jârèya. Sabâti' jârèya kodhu nemmo engko' marèna jârèya. Asalaman kodhu bân engko' jârèya. Ngancora pangajiân jârèya dhiyâ. Ter barokah, amin. Pon. Sè parlo ka peggel, parlo peggel mon binè' la salaè. Nomer dua, napa kèyaè sè parlo peggel? Mon aghâma èna-kèna. Aghâma ènyè'-kènyè'. Aghâma disalahgunakan, patot kita peggel. Satèya bânnya' orèng, mohon maaf, aghâma aghâbây topèng. Aghâma aghâbây alasan hanya demi kepentinganna abâ'na, bânnè kepentinganna abâ'na demi aghâma. Arè tabâlik nyamana, Pak. Makana kaulâ mator, "Wo, kaulâ ceramah kèyaè. Oh, sampèyan sowarghâ." Ta' yakin kaulâ, ten. Ta' yakin. Napa sè yakin, kè? Kaulâ pèlettong ka Allah. "Ya Allah, masa' abdhina aceramah, Ghustè? Mabhunga orèng, mapèrak orèng, masa' neng bâb ka'dinto abdhina ta' ollè ghânjhârân dhâri ajunan, Ghustè?" Nèka kaulâ pèlettong. Mon ngangguwâ èlmo, dhu, apa, kè? Ma' sambi aghâjâ' mèn ceramah, kè. Wah, kaulâ aghâjâ' rè, Ka'. Kaulâ bâdâ pakonna ghuru kaulâ nèka. Dâ' remma dhâbuna ghuru, "Engko' kèng ta' bisa sè aghâjâ'â, èko." Berarti ghuru kaulâ rè terro aghâjâ'â kèya pon apidato. Dhu ma' bisa? Iyâ, karna è zaman satèya, penceramah, orèng sè madâpa' parkara sè wajib èpadâpa', mon ta' sambi èghibâ aghâjâ', kobâtèr aghâma rè ètètèbâ ka sapa dâ' budi. Kobâtèr, ta' kèra bâdâ orèng sè noro' pangajiyân nèko. Makana sambi aghâjâ', dhâddhi abâ' aghâjâ' rè bânnè kèng karna paghâjâ'. Mon sambi ta' aghâjâ', kan tadâ' sè ngajhiyâ. Mon tadâ' sè ngajhiyâ, aghâma ètètèbâ ka sapa? Ètètèbâ ka Askawi. Dhâddhi apa aghâma rè dâ' budi? Ter salameddhâ ka kabbhi nèka. Sènga' mon aghâma sampèyan. Jhâ' biarkan mon bâdâ orèng ta' teppa' ka aghâma. Makana pasèra bisaos orèngnga, mon lopot ka aghâma, jhâ' toro'. Mangkèn ya adhâsar nyaman ta' nyaman, bânnè adhâsar Rasulullah, bânnè adhâsar Al-Qur'an, bânnè adhâsar hadis. Apa kèyaè? Nyaman ta' nyaman. Mon aghâma jhâ' adhâsar ta' nyaman, sapa bhâi orèngnga, ta' kèyaèya, ta' ustad, sapa bhâi, mon lopot dhâri aghâma, jhâ' toro', Ka'. Ngaghâli? Èngghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Mara satèya la para' pèlèyan sènga', ya. Jhâ' adhâsar ghârowa. Mon adhâsar ghâru arè jhân salbut, dâ', bun. Adhâsar rèyana laju sè palèng mapan ka Pangèran, sè kemma, iyâ. Oh, adâ' sè palèng mapan, Kèyaè. Pagghun bâdâ sè palèng mapan nè sakonè'. Bânnè jhung bânnya'an rèyana pas èangghep mapan. Jhân salbut rèya. Kèng engko' ta' yakin ka orèng sè bâdâ è bâbâ kabbhi rè. Engko' yakinna mon bânnya' rowana, pagghun rowa sè palèng mapan. Yakin kaulâ, pon. Bâk ka bâgiân sè bâdâ dhiyâ. Bhender? Apa polè sè kacamata tengnga jârèya? Jârèya, jârèya. Iyâ, bâtèr engko' laju. Soro nemmo. Pon, nomer tello'. Mon harta èrampasa bân orèng. Hartana kaulâ bân sampèyan èrampasa bân orèng, wajib sampèyan bela. Bânnè kèng karna niyatan matè'ana, kèng niyat abela'a. Paham ènggi? Dhâggi' èambâ' bân orèng neng è jhâlân, èkala'a bân orèng sapèdana. Nompa' sapèda sampamana. Iyâ, iyâ, kala'. Bâh, tèmbhâng nyabâ èko, bâllu' ghâllu. Bânnè urusan nyabâ ta' nyabâ rèya, Ka'. Tapè wajibbhâ kita abela apa sè èkaandi' bân kita. Nèka sè parlo. Bânnè, wah, iyâ, èko. Sè pentèng ko' ta' odi', ta' matè, èko. Èbâghi, Pak. Arè termasuk manossa ta' nemmo karowan kèya. Ngaghâli nèka ènggi. Ènggi. Dhâddhi, hindari panyakèt nek-ngonek mon terro ana' potona mapan ka Allah. Amin, Allahumma amin. Ma' bisa, Kèyaè, karna mon ana' mapan, ka'dinto segala-galanya. Padâ bân conto, sampèyan andi' bengko rajâ nga' nèka. Kèng bengko ka'dinto ta' manyaman ka sampèyan. Ghâmpang dina'anna bengko. Ghâmpang juwâlânna bengko. Andi' katompa'an sepeda motor, motor, tapè ta' masalamet ka kaulâ bân sampèyan. Lako macalaka' ka kaulâ bân sampèyan, ghâmpang juwâlânna motor. Ènggi napa enten? Ènggi. Andi' kalambhi ghânteng kalambhina, batik sutra, nyak-grinyang. Tapè ta' patè senneng angghuyanna, ghâmpang buwânganna kalambhi. Andi' sapè rajâ sapèna, agung sapèna, ètabâr èkettan juta, bahkan atosan juta. Kèng mon sapè jârèya lako nyodhughâ ka kaulâ bân sampèyan. Èsambelliyâ la ta' bisa, èjuwâlâ ka pasar la ta' bisa, ghâmpang ocolanna ka ghunong sè anyama sapè. Apangomoman ka orèng parama'an, pangomoman rèng parama'an, "Engko' sapè sè rajâ, sè ètabâr èkettan juta, satèya bâdâ è ghunong, sapa sè ngala'a, èyatorè." Rebbhu'ân orèng kabbhi ngala'a sapè. Ènggi napa enten? Ènggi. Tapè mon ana' kadhung ta' nyaman, ana' ta' sèpa', ana' dhâddhi ap-sa'ap, dâmma èbuwâng ana'? Èjuwâlâ dâmma? Èpabâliyâ polè? Dimma nyono'a? Ayo, polè dâri dimma? Ayo, pola mè' bâdâ sè tao manyono'. Mon ana' ta' mapan, kè, èjuwâlâ ana'na sampèyan, sapa sè mellèya? Mon meller, sapè nyodhuk, ghâmpang buwânganna, ana' lako nyodhuk, ana' lako abronta', ana' pasakè' atè. Èbuwâng ka ghunong, apangomoman, "Sapa sè ngala'a tang ana' engko'? Nyamana Khalili, bâdâ è ghunong satèya. Sapa sè ngala'a? Kala'. Sapa sè ngala'a mon lako ngamok?" Ngartè, Li', Li'? Lako ngamok bâ'na, yâ? Nggak mungkin, kan? Oh, sarjana nggak boleh. Pajâgâna sona' bânnè sarjana ta' toman ngamoghân. Ma' obâ ka sarjana lako ngamok. Ènggi napa enten, Pak Wi? Si ènggi, ora nondhu' ènggi, ora iyâ. Ngaghâli nèka, Pak. Dhâddhi ana' nèka, Pak, tadâ' buwânganna, tadâ' juwâlânna. Sabâ' jubâ'ânna pagghun ana'. Makana bhunga, sossa, ruwet, orèng seppo bârâmmacan ana'. Mèskèn kaulâ, kè, kèng mon ana' sèpa', yâ. Soghi kaulâ, kè, kèng ana' ap-sa'ap. Adhu, ta' sapora Allah jârèya. Kan ènggi, kè. Ta' andi' napa orèng towana, mèskèn rèng towana, kèng mon na' potona sè mapan, bhunga ta' bhunga? Bhunga, Bro. Iyâ, sè jâna. Soghi kaulâ kèyaè, katompa'an luar biasa, emmas dâri lengngen sampè' cèngkol. Mohon maaf, mon mara Askawi ana'na bârâmma'a. Jadi apa kesimpulannya? Rèng seppo sapa'a bhâi, arebbhân jembhâr bânnè urusan kabâdâ'ân, tapè urusan ana'. Ngaghâli? Makanya billai mon ana', jhâ' abillai sè laèn. Ca'na sè ghuru, jhâ' lako mèkkèrè abâ'na, ayu pèkkèrè ana'na. Sossa ta' sossana orèng towana, bârâmma ca'na ana' potona. Ngaghâli? Apa syaratnya? Pabebas dâri nek-ngonek sè anyama panyakèddhâ atè. Jhâ' toro'aghi. Mon bâdâ orèng ta' bhendher, jhâ' pas toro'aghi abâ' noro' peggel. Mon bâdâ orèng atèngka lopot, jhâ' toro'aghi abâ' ghâmpang ngacaca. Jangan. Kenapa? Padâ ta' nento. Nek-ngonek sè pertama. Nek-ngonek sè nomer duwâ'. Orèng seppo mangkèn kadhâng lebur nyalè ka ana' potona orèng laèn, sè èyallem ana' potona dhibi'. Bâdâ tadâ'? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Bâ, engko' ècapo' kèya, yâ. Jhâ' bi-kabbhiyâghi, Ka'. Tapel ghudhâ la judhiyâ rèya. Dhâddhi pagghun engko' sè pot-lopodhân rèya. Dhâddhi dâ' budiyâ mutar sabâdâ kèyaè dhiyâ rèya. Laju acerama dhibi', lopottaghi dhibi', ca'-koca'è dhibi', ca' jârèya laju. Mon ko' aca' karè campolèyaghi, aca' karè campolèyaghi. Sapa sè ngoso'? Jârèya Askawi akhèr pèkkèran, jârèya. Huh, kèyaè dimma jârèya kowa ento. Eh, wi, bânnè kèyaè Jhâbâng, ko'. Kèyaè dinna' ma'-semma'. Iyâ, kèng kellassa ka Jhâbâ. Jhâ' parcajâ. Iyâ, jhâ' mon acaca bân rèng ta' onèng la karèpot, Ka'. Èngghi, kan? Makana mon acaca, acaca bân sè padâ onèng, dhâddhi ma' ollè sadu ara. Dhâddhi kaulâ nèng acaca molaè ghellâ', nèng acaca moso ap-saap. Bertentangan terros. Orèng acaca ngoso'. La ngoso' jhâ' ngabur. Padâ. Dhâddhi adâ' sè teppa'. Ter salameddhâ. Jhâ' andi' sèpat bânnya' rèng towa mon ana' dhibi'na potona èyallem. Bu, mon tang ana' cerdas. Bu, mon tang ana' poto mon dhina maghrib mangkat sè ngajhiyâ. Bâ'na ana'na bârâmma? Bâ, ello, ello. Aro ana'na orèng bânnè ana'na dhibi'. Mala kadhâng bâdâ orèng seppo nèka panyalè ka ana'na orèng laèn. Bâdâ tadâ'? Empon ta' ollè. Kan kaulâ ghellâ' mator, la, pèkkèrè ana' potona dhibi'. Mon bâdâ na' potona orèng laèn ta' bhâghus, jhâ' pas ceplas-ceplos. Arapa? Mè' ètèbhânè. Itulah sè èkoca' hukum karma. Ta' matè lekka ètèbhâi kèya. Mara Askawi, yâ, tekka' mara jârèya, jhâ' ca'-koca'è. Ana' potona mè' mapan. Amin. Mon na' potona mapan tekka' Askawi seperti itu keadaannya. Dia diwisuda duluan ghu'-lagghu' neng sowarghâna Allah. Amin, wè. Ya, amin kè, jâ' na'. Amin, ya Allah, amin kè. Coba geppa' ambi' jârèya, geppa', binè'an. Geppa' ambi' jârèya. Pangejjhit, roh. Kan bâdâ kejadian bâri'na nèka. Bâdâ orèng Bâdâ tatangghâna nèka nyo'on sapora. Èngghi, maaf nèka, ghi, acator cèthak nèka, ghi. Nèka cèthak nèka. Anèka cèthak bânnè polo'. Ma' ta' tao ka cèthak sampèyan. Boh. Ma' cèthak. Buru marè, ayo. Aduh. Arè kodhu ka motor kabbhi ghi' ghellâ' engko' dhâggi'. Endi ka motor totop kaca, abingkel ka dibing kocè. Jhâ'. Duh, ya Allah. Mator, ya Allah. Mator ollè hidayah orèng parama'an, ya Allah. Ma' adâ' ghunana polong-polong emosi, ya Allah. Bâdâ orèng, ghânèka bâdâ na' tatangghâ, ya bâk tao ajhâlân, pon. Lha, na'-kana' ghânèka, jhâ' mola cèthagghâ rowa, saporana nèka. Rajâ, wa. Napa bhâsana mon rajâ è kanto nèka? Ya Allah, ma' jhâ' ghendhengnga ghâllu, bâ'na, Ka'. Bhâsana orèng dinna' rowa apa mon cèthak rajâ? Ghendheng orèng dinna'. Jârèya bhâsa Indonesia. Besar, gede, itu bahasa Indonesia. Engko' bânnè orèng ghendheng. Engko' orèng sarjana. Dhâddhi engko' èpaghuruna bâ'na bhâsa Indonesia dhiyâ. Soghâ', Yai. È dimma bâdâ cèthak rajâ soghâ'? Mon è compo' nèka bâdâ cèthak rajâ èkoca' gulbung. Napa mon ca'na orèng kanto? Lambu rajâ, ambu rajâ, ca'na lagi, ca'na lagi. La ghâdherbung, gulbung, ghâdhebbung, ca'na laju. La, è sèttong bâkto, bâdâ tatangghâ nèka sè tokang calè lalakè' ghânèka. Binèna ngandung, binèna sè ngandung. Makana mon orèng ngandung tako' sè macem-macem, kan. Pas lèbât na'-kana' sè rajâ cèthak ghânèka. Èolok bân eppa'na, bân orèng sè lalakè' ghânèka, sè lako panyalè ghânèka. Dâmma bân cong nèko. Ngajhiyâ engko', Om. Huh, dâmma sè ngajhiyâ bâ'na, cèthak mara bhâghung mon sè èkowa. Cèthak mara bhâghung, jân. Nyamana na'-kana' sampèyan nangès èkoca' mara bhâghung. Abâlâ ka ebhuna, "Dina jhâ' bâ'na cèthak mara bhâghung ongghu, Cong." Ca'na sè ebhu rowa. "Dina ta' arapa, jhâ'. Jhâ' bâ'na ana'na engko', sè makanè bâ'na engko', sè mangajhi engko'. Dina jhâ' atoro' cacana orèng jârowa. Jârowa polana ana'na bhâghus kabbhi, bâ'na ghun sè ta' patè bhâghus, cèthak mara bhâghung ongghu. Dina, Cong, pasabbhâr." Dâ' remma, ca'na. Mangsa arembi', ana'na sè bâbinè' ghânèka, ana'na ghânèka, arembi' binèna ro. Bâdân bân cèthakka, arojhân cèthagghâ. Jhâ' molaè patoju' ro, nongngep. Bâ, enta nongghu-nongghu nèka. Kèng jhâ' sakènga odi' sampè' mangkèn. Ta', ha? Bâ, dina mojhâ ngoca' tang-bâtang, lho. Orèng parama'an kèya rèya. Dhu engko' tao kèya jhâ' orèng dimma rèya. Bâ, penceramah rè laju pas ngoca' tang-bâtang, dhi. Orèng parama'an. Dhu engko' tao kèya jhâ' dimma carèta jârèya kalowar. Poko'na tèya kalowar carèta cara jârèya laju. Cèthak bhâghung, ghâdherbung apa cara ghellâ' ro. Lho, mangsa pon lahir, ana' panèka cèthak bân bâdân nèka, jhâ' sakènga tèmbhâng, arojhâ'ân cèthak, abrâ'ân cèthak. Kèng pèra' omor 4 arè. Omor 4 arè pas sèdhâ. Lha, dhâddhi ghi' ta' aghâbây pangajhârân dhâri ghânèka. Jhâ' ca'-paroca' mon ka ana'na orèng, jhâ' lè-calèyan mon ka ana' potona orèng laèn, ayu pèkkèrè ana' potona abâ' dhibi'. Anapa sabâb? Iyâ ghi' ta' èpasalamet, ana' mè' ta' èpasalamet bân Allah. Kan mèlo pagghun kita, Ka'? Èngghi napa enten? Èngghi. Nek-ngonek sè nomer duwâ', nek-ngonek nomer tello', mo-temmo dina bâdâ molang arè polè. Dhâr barokah. Dhâr dhâddhiyâ orèng sè padâ èpasalamet na' potona. Dhâr dhâddhiyâ ana' poto sè èpadhârâjhât bân Pangèran. Amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina maulana Muhammad. Ya Allah, sapora'aghi dhusana orèng seppo duwâ' dhâlem sasarengan, ya Allah. Dhusana orèng seppo duwâ' dhâlem sasarengan, ya Allah. Dhusana ghuru-ghuru dhâlem sasarengan, ya Allah. Dhusana orèng-orèng sè andi' hubungan bhâghus dâ' ka dhâlem sasarengan, ya Allah. Ya Allah, kalabân barokana amolod, barokana pangajiân, ya Allah, barokana asholawatan, ya Allah. Dhâddhiyâghi na' poto dhâlem sasarengan, ya Allah, na' poto sè lebbi unggul aghâmana èbhândhing orèng seppo duwâ'na, ya Allah. Na' poto sè lebbi sèpa' akhlakka èbhândhing orèng seppo duwâ'na, ya Allah. Kalabân barokana Rasulullah, adhâsar barokana Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sapanèka sè bisa èpadâpa', nyo'on sapora sambi aghâjâ'. Ghâjâ'na jhâ' sabâ' ka atèna, ollè atè ta' jân rosak ka Pangèran. Dan kaulâ morok sambi aghâjâ', bânnè kèng karana paghâjâ', kèng pos-ngaposè, sopajâ sampèyan normal, samporna, ta' èkarassa lesso, karana sambi aghâjâ', saèngghâna ponapa sè wajib èpadâpa' bisa dâpa' ka sampèyan. Dhâr abhârengnga bân pètodhuna Pangèran. Amin. Nyo'on sapora ghâjâ'na. Akhiran, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.